bleu transparent des aurores marginales. Elle a de temps en temps les yeux d'un animal, aigu comme un diamant traversant le cristal. Le regard inquiétant d'un loup de carnaval. Tout ce qu'il y a d'amour et d'envie qu'on enferme s'est libéré un jour pour lui donner des cernes. Des volcans sont en elle, dévorant ses entrailles. Elle est terre, elle est ciel, dans les ses représailles. Comme l'appel des rivières dans un désert salé, elle a les yeux si clairs qu'on pourrait s'y noyer. Elle a les yeux si purs qu'on lit un livre ouvert. Ses romans d'aventure et ses récits de guerre. Comme les rouges déclinants des lueurs occidentales, elle a de temps en temps les yeux d'un animal. Farouche et résigné, insolent et soumis, à l'instant de griffer, elle a ouvert son lit. Elle est sortie armée du cerveau d'un démon, on ne sait quelle année, au fond de quel bas-fond. Des yeux encore brillants, de tourments prophétiques, la marque dans le sang, des délires sabbatiques. On fait des longs sommeils, elle pleure tout en douceur, et le premier soleil la sort des profondeurs. Son regard surprenant, elle est comme un rêve, alors que les torrents s'échappent de ses le cristal, le regard inquiétant d'un loup le carnaval. C'est un miroir sans teint où l'on découvre tout, des pitreries du nain jusqu'au courir du fou. Un gouffre satiné, une fosse au serpent, un puits de vérité, ou peut-être un néant. Amour extravagant, fascination du mal, elle a de temps en temps les yeux d'un animal. Amoureux d'une chienne ou méprisant d'un chat, il a des aurores marginales. Elle a de temps en temps les yeux d'un animal, aigu comme un diamant traversant le cristal. Le regard inquiétant d'un loup de carnaval. Tout ce qu'il y a d'amour et d'envie qu'on enferme s'est libéré un jour pour lui donner des cernes. Des volcans sont en elle, dévorant ses entrailles. Elle est terre, elle